Ntawm no na, ntawm no ces yog ib lub ntxa na, ib lub ntxa uas lawv nyuam qhuav pawm na yom, lawv qhov pawm coj lug tso rau ntawm no na. Txaus ntshai, hav zoov li hav zoov na, tsaus ntuj mas yeej tsis kav tuaj nkag tim no li os. Nruab hnub na, lawv nyuam qhuav pawm na, ntxa pawm na, lawv qhov hlawv hlawv xyab ntawm no, tsis mus ze na. Ces lawv nyuam qhuav pawm tau ces lawv qhov tuaj na, lawv qhuav ua tau kiag li ob hnub los yog ib hnub ntawm no kiag xwb. Ntawm no ces yog lub pag dej na, lub pag dej uas peb nyob kiag na. Lub pag no muaj ntseg heev na, dav heev na, lub pag no dav heev na. Yog nyob pem tsev yeej muaj aib zaj li na, tab sis nyob nram no xyov puas muaj. Tsis yog ib lub na, muaj ob peb lub no rau puag sab tod na. Teb chaws nrad muaj muaj kuv ntoo thiab. Nyob fab zoo ib yam no xwb na, zoo li nyob pem toj siab. Lub no na, ces yog lawv lub ntxa uas lawv nyuam qhuav pawm, lawv nyuam qhuav ua tau kiag ob hnub no. Tam sim no yuav tsaus ntuj na. Tam sim no yuav tsaus ntuj kiag na. Tej no ntshe hav ntoo li hav ntoo no xwb, tsaus ntuj ces lawv faus faus ntxa thiab tau luag kiag. Tim no mas nyob tau ti tiag tiag na. Qhov twg tiaj ces muaj tib neeg nyob ntawd, qhov twg ntxhab ces tsis muaj, lawv cog ntoo ua toj roob hauv pes ua li ntawd xwb na. Kuv tsuas los thaij me ntsis rau sawv daws tau pom xwb. Kuv tsis thaij ntau thiab, vim tias tam sim no yuav tsaus ntuj lawm thiab, ho tsis tau luag thiab ces thaij li no xwb.